մենք ներկայացնում ենք ֆրանսիական համալսարանը եւ այսօր կներկայացնենք թե ինչպես օգտագործել Zoom ծրագիրը on-line դասընթացները կազմակերպելու համար։ Bonjour, nous allons vous présenter comment utiliser le programme Zoom pour faire des cours en ligne de l'Université française en Arménie. Եթե դուք առաջին անգամ եք օգտագործում Zoom ծրագիրը, si vous utilisez pour la première fois le programme Zoom, alors vous êtes censé écouter ces instructions. Zoom US Nous allons ouvrir l'adresse zoom.us et nous allons appuyer sur se connecter. Դուք նախորոք ուֆարի կողմից ստացած կլինեք էլեկտրոնային հասցե եւ գաղտնաբար։ D'abord, mais vous allez recevoir de l'université française votre adresse avec laquelle vous pouvez vous connecter et un mot de passe. Կլրացնեք ձեր email-ը եւ գաղտնաբարը, որից հետո կսեղմեք connexion կամ sign-in. Alors, vous allez vous inscrire, vous allez mettre votre mot de passe et vous allez appuyer sur connexion. Et vous allez tomber sur la page suivante. Ձախ հատվածում դուք կտեսնեք reunion կամ անգլերեն տարբերակի դեպքում meetings հատվածը. Dans la partie gauche de la page, vous allez voir réunion ou meeting en anglais. Սեղմում ենք այստեղ. Vous appuyez sur réunion. Այս հատվածում դուք կտեսնեք ձեր դասընթացի անվանում. Dans cette partie-là, vous allez voir le nom de votre cours. Շատ կարևոր է հասկանալ, որ հաջորդ օրը դասընթացը բացելուց ձեր դասընթացը կհայտնվի réunion précédent հատվածում, այսինքն նախորդ meeting-ների հատվածում։ Հաջորդ օրը ուշադիր եղեք ձեր դասընթացը ման գալուց որոնել նաև réunion précédent հատվածում։ Il est important de préciser que si vous voulez le lendemain, par exemple, ou 2 jours après, si vous voulez consulter votre cours, ne le cherchez pas dans les prochaines réunions, il sera déplacé dans les réunions précédentes. Ձեր դասընթացի դիմացում դուք կգտնեք commencer, start հատվածը։ Alors, vous allez voir à droite l'icône commencer ou start en anglais. Սեղմում ենք սկսել։ Nous appuyons sur commencer. Այստեղ կբացվի բեռնելու հատվածը ավտոմատ կերպով։ Sur cette page, vous allez lancer l'installation du programme Zoom sur votre ordinateur. Սեղմում ենք save. Vous allez appuyer sur save ou sauvegarder. Եվ սպասում ենք մինչև բեռնվի ծրագիրը։ Et vous attendez jusqu'à ce que le programme soit enregistré, s'installe sur votre ordinateur. Ապա կրկնակի քլիքով բացում ենք ծրագիրը։ Ensuite, vous appuyez 2 fois, vous faites 2 clics et vous lancez l'installation du programme. Կսկսվի ծրագրի ինստալացիան մեր համակարգչի մեջ։ Voilà, nous voyons que l'installation du programme est lancée. Ծրագիրը տեղադրելուց եւ բացվելուց հետո ձեր մոտ կբացվի Zoom ծրագիրը։ Après avoir installé le programme sur votre ordinateur, vous allez voir le programme s'ouvrir sur votre écran. Այստեղ դասընթացը սկսելու համար պետք է ընտրենք rejoindre l'audio par ordinateur. Voilà, pour commencer, pour rejoindre en fait le cours, nous allons voir une fenêtre, rejoindre l'audio par l'ordinateur.
Nous cliquons dessus. Մեր դասընթացը արդեն սկսված է եւ մենք պետք է ճիշտ կարգավորենք մեր դասընթացը։ Notre cours vient de commencer et il faut qu'on s'organise correctement pour utiliser notre cours. Pour le faire, Շատ կարևոր է հասկանալ, il est très important de comprendre որ ուսանողները արդեն հրավիրված են դասընթացին եւ կարիք չկա նորից նրանց հրավիրել դասընթացի։ que les participants sont déjà invités à joindre le cours et vous n'avez pas besoin de les inviter encore une fois. Դուք կարող եք տեսնել մասնակիցներին participants հատվածում։ Vous pouvez les voir, les participants, dans la petite partie participants, en bas de la fenêtre qui vient de s'ouvrir. Հիմա մեր դասընթացին միայն մասնակցում է iPhone Grigor անունով մասնակիցը։ Maintenant, nous voyons que nous avons un seul participant qui participe à notre cours test, c'est iPhone Grigor. Շատ կարևոր հատված է ի սկզբանե թույլ չտալ, որպիսի մասնակիցները կարողանան միացնել կամ անջատել իրենց միկրոֆոնները։ C'est très important de ne pas donner la permission aux participants d'activer ou de désactiver leur microphone. Որպիսի աղմուկ չառաջանա, մենք առաջարկում ենք սեղմել բոլորի միկրոֆոնները անջատելու կոճակը։ Pour ne pas faire beaucoup de bruit, nous vous proposons d'appuyer sur la partie muet tous. Եվ այստեղից կարևոր է հանել այս նշանը, որպիսի հետագայում մասնակիցները չկարողանան ակտիվացնել իրենց միկրոֆոնները։ Et là, il y a une chose très importante que vous devez faire, c'est que vous devez décocher la partie permettre aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro. Et vous appuyez sur oui. Մեր միտինգը դասընթացը նորմալ կարգավորված է եւ մենք կարող ենք սկսել դասընթացը։ À ce stade-là, nous avons très bien organisé le cours et nous pouvons le commencer. Մենք կարող ենք share անել, կիսվել մեր էկրանով։ Nous pouvons également partager notre écran. Սեղմելով այս հրամանի վրա, En appuyant sur partager l'écran, մենք առաջարկում ենք երկու տարբերակ։ nous proposons deux variantes. Առաջին տարբերակը, երբ մենք share ենք անում մեր էկրանը։ La première variante, c'est quand nous partageons notre écran. Nous appuyons dessus. Հիմա ինչ մենք տեսնում ենք մեր էկրանին, նույն բանը կտեսնեն մասնակիցները։ Maintenant, tout ce que nous voyons sur notre écran sera visible pour les participants. Օրինակ, Par exemple, մենք կարող ենք բացել PowerPoint-ի ֆայլ։ nous pouvons ouvrir la présentation PowerPoint ou phare Zoom. Սա առաջին տարբերակն է։ C'est la première variante. Ես ուզում եմ նշել, եթե դուք ուզում եք անջատել sharing-ը, պարտադիր պետք է վերևի հատվածից ընտրեք աղետը։ Դադարեցնել ոչ թե դասընթացը, այլ sharing-ի process-ը։ Voilà, maintenant, pour arrêter le partage de votre écran, vous devez absolument appuyer sur arrêter. Երկրորդ տարբերակը sharing անելու, դուք կարող եք օգտագործել ձեր էկրանը որպես գրատախտակ։ La deuxième variante, pour partager, vous pouvez utiliser la partie tableau blanc. Սեղմում ենք այստեղ Vous appuyez sur partager l'écran եւ ընտրում ենք et vous choisissez tableau blanc։ tableau blanc. Վերևի հատվածում մենք կտեսնենք գործիքներ, որոնց օգնությամբ մեր էկրանը կսարքենք գրատախտակ։
vous allez voir les instruments qui vont vous permettre de créer votre tableau blanc directement sur votre ordinateur. Voilà, par exemple, Կրկին, եթե ուզում ենք անջատել sharing-ը, ընտրում ենք աղետել։ voilà, si on veut arrêter le partage du tableau blanc, on appuie sur arrêter. Մենք առաջարկում ենք երկու տարբերակ ուսանողների կողմից հարցեր ուղղելու։ Nous proposons deux variantes pour que les participants puissent poser des questions. Առաջին տարբերակը գրավոր։ La première variante est écrite. Մասնակիցը կարող է իր հարցը ուղղել converse կամ անգլերեն տարբերակում chat հատվածից։ Le participant peut poser des questions dans la partie conversée ou dans la partie chat en anglais. Հիմա մեր մասնակիցներից Գրիգորը մեզ հարց կուղի chat-ի միջոցով։ Maintenant, nous allons voir comment notre participant Grigor va nous adresser sa question. Այստեղ Ici, converse հատվածում dans la partie conversée, մենք կտեսնենք հարցը։ nous allons voir la question. Voilà, vous la voyez à droite de votre écran. Հաջորդ տարբերակը հարցեր ուղղելու La variante suivante pour poser des questions, մասնակիցը հնարավորություն ունի բարձրացնելու ձեռք։ et la variante où le participant a la possibilité de lever le bras. Հիմա մասնակիցը կբարձրացնի ձեռքը։ Maintenant, nous allons voir comment le participant va lever le bras et comment nous allons le voir sur notre écran. Այստեղ Գրիգոր մասնակցի անվան կողքը մենք կտեսնենք կապույտ ձեռքի նշանը։ Nous allons voir dans la partie droite, toujours à côté de iPhone Grigor, nous allons voir une petite main qui va apparaître. Հիմա մենք կարող ենք ակտիվացնել մասնակցի միկրոֆոնը, որպեսզի նրան թույլ տանք բանավոր հարցը ուղղի։ Et là, nous avons la possibilité d'activer le micro du participant pour qu'il puisse nous adresser sa question oralement. First question. Որից հետո մի մոռացեք կրկին ապա ակտիվացնել մասնակցի միկրոֆոնը, որպեսզի աղմուկ չառաջանա։ Et à ce moment-là, c'est très important, après avoir entendu la question, vous devez recliquer sur la partie muet pour désactiver les micros des participants. Այսպիսով դուք կարող եք կազմակերպել ձեր դասընթացը։ Ցանկանում եմ նաև նշել, Ainsi, vous pouvez organiser votre cours. Mais nous voudrions absolument noter որ դասընթացը ավարտելուց հետո պարտադիր է սեղմել finir la réunion հրամանը։ qu'après avoir terminé votre cours, il est obligatoire que vous appuyiez sur l'indication finir la réunion. Շատ կարևոր է դասընթացը ավարտել բոլոր մասնակիցների համար։ Il est très important de terminer le cours pour tous les participants également. Կընտրենք առաջին տարբերակ Nous allons choisir la première partie, mettre fin à la réunion pour tous. եւ կավարտենք մեր դասընթացը։ Et nous allons terminer notre cours. Դուք նախկինում ձեր համակարգչի վրա օգտագործել եք Zoom ծրագիրը, Maintenant, nous allons vous expliquer comment procéder si vous avez déjà utilisé le programme Zoom et vous l'avez installé déjà sur votre ordinateur.
Բացում ենք Zoom US ինտերնետային կայքը, Nous allons sur le site zoom.us. ծեղմում ենք Sign in se connecter, Appuyez sur se connecter ou sign in. ինչպես նախկինում դուք արդեն համասանի կողմից ստացել եք էլեկտրոնային փոստի միջոցով էլեկտրոնային հասցե եւ գաղտնաբար։ Comme dans le cas précédent, vous avez déjà reçu un adresse email de la part de l'université ainsi qu'un mot de passe. Vous les remplissez. Լրացնում եք դա եւ սեղմում եք sign in կամ connection։ Vous remplissez l'adresse mail, la partie adresse mail et la partie mot de passe et vous appuyez sur connexion. Ձախ հատվածում Reunion մասում դուք կգտնեք ձեր դասընթացի անվանումով դասընթացը։ Dans la partie réunion, vous appuyez sur la partie réunion qui se trouve à gauche de l'écran et vous allez trouver votre cours enregistré. Կրկին անգամ հիշեցնում եմ, որ երբ որ հաջորդ օրը դուք բացեք Zoom-ի edge-ը, ձեր դասընթացը կլինի Reunion précédent հատվածում։ Nous voulons noter qu'il est très important de ne pas chercher votre cours, par exemple le lendemain, dans la partie prochaine réunion. Votre cours sera déplacé dans la partie réunion précédente. Մեր դասընթացի դիմաց սեղմում ենք Commencer կամ Start հրամանը։ Ensuite, à droite, nous allons voir la petite icône commencer et nous allons appuyer sur cette icône. Որից հետո մեզ առաջարկում է բացել Zoom ծրագիրը։ Dans cette petite fenêtre, vous allez voir la proposition d'ouvrir Zoom. Vous appuyez sur Open Zoom. Սեղմում ենք Open Zoom։ Սպասում ենք մինչև բացվի Zoom ծրագիրը։ Et nous attendons jusqu'à ce que le programme Zoom vous ouvre une grande fenêtre. Կրկին անգամ հիշեցնում եմ, որ բոլոր մասնակիցները արդեն իսկ հրավիրված են մեր դասընթացին եւ կարիք չկա նրանց ավելացնելու դասընթացին։ Nous voulons vous rappeler que tous les participants sont déjà inscrits et participent au cours et vous n'avez pas besoin de les inscrire de nouveau. Ընտրում ենք rejoindre l'audio par ordinateur տարբերակը։ Առաջին տարբերակ։ Voilà, nous allons choisir la partie rejoindre l'audio par l'ordinateur, juste la première petite fenêtre bleue. Nous cliquons dessus. Մեր դասընթացը արդեն սկսված է եւ մենք պետք է ճիշտ կարգավորենք մեր դասընթացը։ Notre cours vient de commencer et il faut qu'on s'organise correctement pour utiliser notre cours. Pour le faire. Շատ կարևոր է հասկանալ, Il est très important de comprendre որ ուսանողները արդեն հրավիրված են դասընթացին եւ կարիք չկա նորից նրանց հրավիրել դասընթացի։ que les participants sont déjà invités à joindre le cours et vous n'avez pas besoin de les inviter encore une fois. Դուք կարող եք տեսնել մասնակիցներին participants հատվածում։ Vous pouvez les voir, les participants, dans la petite partie participants, en bas de la fenêtre qui vient de s'ouvrir. Հիմա մեր դասընթացին միայն մասնակցում է iPhone Grigor անունով մասնակիցը։ Maintenant, nous voyons que nous avons un seul participant qui participe à notre cours test, c'est iPhone Grigor. Շատ կարևոր հատված է ի սկզբանե թույլ չտալ, որպիսի մասնակիցները կարողանան միացնել կամ անջատել իրենց միկրոֆոնները։ C'est très important de ne pas donner la permission aux participants d'activer ou de désactiver leur microphone. Որպիսի աղմուկ չառաջանա, մենք առաջարկում ենք սեղմել
բոլորի միկրոֆոնները անջատելու կոճակը։ Pour ne pas faire beaucoup de bruit, nous vous proposons d'appuyer sur la partie muet tous. Եվ այստեղից կարևոր է հանել այս նշանը, որպեսզի հետագայում մասնակիցները չկարողանան ակտիվացնել իրենց միկրոֆոնները։ Et là, il y a une chose très importante que vous devez faire, c'est que vous devez décocher la partie permettre aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro. Et vous appuyez sur oui. Մեր միտինգը դասընթացը նորմալ կարգավորված է եւ մենք կարող ենք սկսել դասընթացը։ À ce stade-là, nous avons très bien organisé le cours et nous pouvons le commencer. Մենք կարող ենք share անել, կիսվել մեր էկրանով։ Nous pouvons également partager notre écran. Սեղմելով այս հրամանի վրա, En appuyant sur partager l'écran, մենք առաջարկում ենք երկու տարբերակ։ nous proposons deux variantes. Առաջին տարբերակը, երբ մենք share ենք անում մեր էկրանը։ La première variante, c'est quand nous partageons notre écran. Nous appuyons dessus. Հիմա ինչ մենք տեսնում ենք մեր էկրանին, նույն բանը կտեսնեն մասնակիցները։ Maintenant, tout ce que nous voyons sur notre écran sera visible pour les participants. Օրինակ, Par exemple, մենք կարող ենք բացել PowerPoint-ի ֆայլ։ nous pouvons ouvrir la présentation PowerPoint ou phare Zoom. Սա առաջին տարբերակն է։ C'est la première variante. Ես ուզում եմ նշել, եթե դուք ուզում եք անջատել sharing-ը, պարտադիր պետք է վերևի հատվածից ընտրեք աղետը։ Դադարեցնել ոչ թե դասընթացը, այլ sharing-ի process-ը։ Voilà, maintenant, pour arrêter le partage de votre écran, vous devez absolument appuyer sur arrêter. Երկրորդ տարբերակը sharing անելու, դուք կարող եք օգտագործել ձեր էկրանը որպես գրատախտակ։ La deuxième variante, pour partager, vous pouvez utiliser la partie tableau blanc. Սեղմում ենք այստեղ Vous appuyez sur partager l'écran եւ ընտրում ենք et vous choisissez tableau blanc։ tableau blanc. Վերևի հատվածում մենք կտեսնենք գործիքներ, որոնց օգնությամբ մեր էկրանը կսարքենք գրատախտակ։ Vous allez voir les instruments qui vont vous permettre de créer votre tableau blanc directement sur votre ordinateur. Voilà, par exemple, Կրկին, եթե ուզում ենք անջատել sharing-ը, ընտրում ենք աղետը։ voilà, si on veut arrêter le partage du tableau blanc, on appuie sur arrêter. Մենք առաջարկում ենք երկու տարբերակ ուսանողների կողմից հարցեր ուղղելու։ Nous proposons deux variantes pour que les participants puissent poser des questions. Առաջին տարբերակը գրավոր։ La première variante est écrite. Մասնակիցը կարող է իր հարցը ուղղել converse կամ անգլերեն տարբերակում chat հատվածից։ Le participant peut poser des questions dans la partie conversée ou dans la partie chat en anglais. Հիմա մեր մասնակիցներից Գրիգորը մեզ հարց կուղի chat-ի միջոցով։ Maintenant, nous allons voir comment notre participant Grigor va nous adresser sa question. Այստեղ Ici, converse հատվածում dans la partie conversée, մենք կտեսնենք հարցը։
Nous allons voir la question. Voilà, vous la voyez à droite de votre écran. Հաջորդ տարբերակը հարցեր ուղղելու La variante suivante pour poser des questions, մասնակիցը հնարավորություն ունի բարձրացնելու ձեռք։ et la variante où le participant a la possibilité de lever le bras. Հիմա մասնակիցը կբարձրացնի ձեռքը։ Maintenant, nous allons voir comment le participant va lever le bras et comment nous allons le voir sur notre écran. Այստեղ Գրիգոր մասնակցի անվան կողքը մենք կտեսնենք կապույտ ձեռքի նշանը։ Nous allons voir dans la partie droite, toujours à côté de iPhone Gricor, nous allons voir une petite main qui va apparaître. Հիմա մենք կարող ենք ակտիվացնել մասնակցի միկրոֆոնը, որպեսզի նրան թույլ տանք բանավոր հարցը ուղղի։ Et là, nous avons la possibilité d'activer le micro du participant pour qu'il puisse nous adresser sa question oralement. Test question. Որից հետո մի մոռացեք կրկին ապա ակտիվացնել մասնակցի միկրոֆոնը, որպեսզի աղմուկ չառաջանա։ Et à ce moment-là, c'est très important, après avoir entendu la question, vous devez recliquer sur la partie muet pour désactiver les micros des participants. Այսպիսով դուք կարող եք կազմակերպել ձեր դասընթացը։ Ցանկանում եմ նաև նշել, Ainsi, vous pouvez organiser votre cours. Mais nous voudrions absolument noter որ դասընթացը ավարտելուց հետո պարտադիր է սեղմել finir la réunion հրամանը։ qu'après avoir terminé votre cours, il est obligatoire que vous appuyiez sur l'indication « Finir la réunion ». Շատ կարևոր է դասընթացը ավարտել բոլոր մասնակիցների համար։ Il est très important de terminer le cours pour tous les participants également. Կընտրենք առաջին տարբերակ։ Nous allons choisir la première partie, mettre fin à la réunion pour tous. Եվ կավարտենք մեր դասընթացը։ Et nous allons terminer notre cours.